Iye, iye, mudia vbe uwẹ na. Iye. Ọmọmọ wẹ khian. Mudia. Gu mwẹ tama. Ẹ i tie vbe ye. A tie vbe họn ni. Họn ni. Họn ni. A wẹ ekhọe. Ẹ i tie vbe ye. Vbe a khian tie ọvbokhan mwẹ re? Iye, mudia, iyobọ kan vba, o, mudia, iyobọ kan vba, iyobọ kan vba, iyobọ kan vba, o, iyobọ evba ni ma, iyobọ kan vba. Iye Osanobua. U miẹn vbene ọnii fi ẹre vbe ẹvbo na? Iye mwẹ wa si mwẹ fi eni ye na. Vbe ovbi ebe ne ọ rhie mẹ? Iran wẹ iran ma rẹn eke ne ọ khin. Ya. Ana khin, I ma rẹn wẹ, I i gberra emwa. Baby girl, vbe ọ ye ẹre yi? Kọ brother, ọ ye ẹse. Wa ru mwa na. Ọni gbe ua, ne u na ye ukpọn yin egbe na. Ẹn, brother, ọni fi gbe vbe ẹvbo na, ọni wa gbe mwẹ. Orhunmwu yẹn wẹ khian. Anyway, de eke ne uwa wẹ ye ne I mu wẹ gha khian? Ao, I ma rẹn. Iya, ọ ma de eke ne uwẹ i ke a die emwa. Wa ho wẹ a sẹ wẹ a ye emwa, I suẹ a yeye. Igue ima, ẹ i ke gha dee. An, igue. Ọkhọnrẹn ne ọ gha igue ne imọto sẹ, wẹ la imọto ne imẹ mu a rrie owu mẹ. An, ayan wa. Owa mwẹ nian. Ẹ o, I yo. Ne u ya ya mwẹ ya rrie azigho. An? Wa, azigho. Erriọ uwa vbe ye a? Ẹmwẹ ẹdẹ ma wọn nu. Ẹ o, wa ghi sansan vbe uwu ẹkpo na. Gọe, gọe, ghe nene ebe ọna, ebe ne iran rhie mẹ, gọe, gọe, gọe. Ọna wẹ ye urhiẹ ẹdẹ gualọ. Iran rẹn nian. Ẹre, ukpọn ne a wa gbẹn emwa na na, ọkpọn wa mwẹ yi. Do la moto, do la moto, ne ya drop wẹ. Iye ke owa mwẹ okpo na wa ye. Brother, wẹ sẹ, come brother, wẹ sẹ. Eke ne ọ ma rẹn ma yeye. La moto, la moto ghẹ, ọ ma rre egbe. Osanobua mwẹ, uki ọkpa gbalaka vbe a ye na, ne mẹ i ghi kpa rrie Ẹdo, I ma han so, I ma han rrie. Erha khian i gbe mwẹ uan vbe edian, ye vbe mẹ i. Dẹgbe dẹgbe, ọ ya tiko ye ọmwa uhunmwu. Iye Osanobua mwẹ, ya vbe khian ọmwẹ na hẹ Osanobua. Kọye. Emwi mwẹ. Ọ bu uwa. Emwi mwẹ, kọ ọbo khian. Eye. A gualọ. Iye, I te nẹ mwẹ iye Meri. Emwi mwẹ, mẹ nọ. Kọye. Emwi mwẹ. Kọye ma. Tabẹ mwẹ. Ẹ oye. Iye, owẹ Meri ọ gie mwẹ uhunmwu rre. Emwi mwẹ. Ẹmwata, ọnii mẹ yo emwi mwẹ. Osa wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ, wẹ sẹ emwi mwẹ. I ya ye egbe rhan ẹn. Egbe wa rhan ẹn ye. Osa wẹ sẹ, wẹ sẹ emwi mwẹ. Kọye. Emwi mwẹ. Iye, mi ne emwi ne wẹ wẹ ne I rhie nuẹn. Wẹ sẹ emwi mwẹ. Kọye. Wẹ sẹ, uwẹ do o. Eye. Ewẹ emwi mwẹ. Iran ye. Iran zẹ kpẹ o. Osanobua wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ, I wa vbe hẹ ẹmwẹ mwẹ. Osa wẹ sẹ o. Sọ ye, mẹ Emeri ne ovbi ruẹ. Erha mwẹ vbo, iyayi ghe egbe wa rran uwa. Vbe ọ ghi mẹ ye, egbe wa rran mwẹ. Iye iwinna ne uwẹ ne I ya winna vbe Ẹdo, ẹ i ghi winna, I ghi sẹ Ẹdo, I na do dekun okpia ọkpa. Nene okpia wa mose, erriọ vbe ya mwẹ igho, rhunmwuda ọna ye, ẹ i na i wa rọnmwẹ. I gha rhie do miẹn uwa vbe baba vbe ọ gha sẹghẹ. Igho ni rhie ye uwu ovbi ebe na, ọghe uwa vbe baba ghẹ re nọ. Ọ khian ẹdẹ ya ye, kọ ye. Emianmwẹ uya. Nene do te imẹ hua ya. Ẹn, ọ vba ma. Ẹn, emwi ke sa khuẹ. Ẹdẹ te a rhie ogbe vbe akhuẹ mẹ sẹ do nene. Ovbi mama, ovbi mama. Ovbi mama o, ovbi mama gha ye egbe khian, taghi a re o, taghi a re o, ovbi iyọ ọmwa. Ovbi mama, ovbi mama. Ovbi mama o, ovbi mama gha ye egbe khian, taghi a re o, taghi a re o, ovbi iyọ ọmwa. Ovbi mama, ovbi mama. Ovbi mama o, ovbi mama gha ye egbe khian, taghi a re o, taghi a re o, ovbi iyọ ọmwa. Ọni, ọni wa khin ye mwẹ, sokpan I ma yayi ghi rẹn nọ. Vbe ọ khian ghi ghe do ru vbe Ẹdo? Ẹ i te da gie ugie vbe ẹdẹrriọ. Iye uwẹ, wẹ ya ye iye uwẹ vbe ẹbẹghe. A, ighogho ne u ya mwẹ iga vbe igue ọghe gbele ovbi aro. Ya ghọ vbe odọ, ya ghọ vbe tota ye odọ. Ni ẹvbo nian. Sokpan ọni I ma yayi ghi rẹn nọ. Ne ọ tota ni. I ma yayi. Iye uwẹ wa ye mose o. Arhuaẹvbo okẹtọ ye vẹn. Erha ma ẹdẹ rọ fẹ ya tọ. Iye, iye, ye, wa ru vbe emwa na? A na khin na? Come, madam. A na khin? Mei. Iye, Mei vbe fi werriẹ. Mei, u wa fi werriẹ. I gualọ de si mwẹ, I ma rẹn odẹ, ẹghi eban ke zozo si mwẹ. I wa ya dẹghe vbe hẹ. Ẹ o, ovbi mwẹ. A na khin? Come, madam. A wa na khin? Come, madam. La tama okhan ne ọ gi ima rrie owa, ọkpẹn ni ke zozo si mwẹ. Gi ima rrie owa. Ọ ma, iye kpaegbe ne u gia rrie owa. Honey, let's go. Gia rrie iye rrie owa. Let's go, let's go. Iye kpaegbe. Iye. Eh? Vbene a khin na yi, ugbẹ a yọ na. Iya, ẹ u tala wẹ yọ. Iye wa na mẹ tala wẹ. Ii, ẹ na ye do vbe ẹdẹrriọ, ẹ na dẹ owa loko. Ẹmwata ye. Ọ ma, I rhie ẹki. Eh, wẹ vbo yi, lare. A wa vbo yi, ọ rhie iwinna nia. Vbe ọ te khin? Ẹ o, ne ẹdẹ na gbe sin, ma miẹn ọnrẹn o, ọ ya mwẹ nọ. Ẹ, ọ ma, I ma rẹn ẹghẹ ọnii nọ. Ọ ru owa iwinna van ẹre ọ ye. Ọ ma rẹn mwẹ rere o. Patrick. Patrick. U wa vbiẹ wẹ ye iwinna ẹn? Iye, wẹ nọ a? Ya ye oban. Ẹghẹ ma sẹ ya ye oban. Patrick. Iye. Sikẹ mwẹ. Hàn? Sikẹ mwẹ. Iye, o. Patrick. Iya. Sikẹ mwẹ, Patrick. Iye, adafo wẹ khin ya. Iye, sẹ mwẹ, adafo wẹ khin. O, lare, Patrick, wẹ ghe mẹ sẹ, ghe mwẹ. Ghe mwẹ, o mwẹ mose sẹ mwẹ ya. Iye, vbe na gu emwi. Ra tọ vbe kebe sẹ mwẹ. Wẹ ghe mẹ sẹ. Sikẹ mwẹ, Patrick. Sẹ mwẹ. Sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iwẹ ne u sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Sikẹ mwẹ, Patrick, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iwẹ ne u sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iye, iye, mudia vbe uwẹ nẹ. Iye. Ọmọmọ wẹ khian. Mudia. Gu mwẹ tama. Ẹ i tie vbe ye. A tie vbe họn ni. Họn ni. Họn ni. A wẹ ekhọe. Ẹ i tie vbe ye. Vbe a ghi tie ọvbokhan mwẹ re? Iye, mudia, iyobọ kan vba, o, mudia, iyobọ kan vba, iyobọ kan vba, iyobọ kan vba, o, iyobọ evba ni ma, iyobọ kan vba. Iye, tie ọvbokhan mwẹ, iyobọ kan vba. Iya, vbe uwẹ na yi, vbe ọ lọghọ yi. Ọvbokhan mwẹ họn ni, o. Ghẹ gu mwẹ tama wẹ, ne ọ ma guẹ, ọ degbe vbe agbọn na ye na. Sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iye, mudia. Iwẹ ne u sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, sikẹ mwẹ. Oh God, mudia. Ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Oh. Sikẹ mwẹ, Patrick, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iye, mudia. Iwẹ ne u sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, iye, mudia. Sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, sikẹ mwẹ. Iye, mudia kherhe. Ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iwẹ ne u sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Oh God. Iye, but ọ wẹ ghe sẹ ọvbokhan mwẹ sha o.